Книгаш дукха язво со бераллехь дуьйна. ТӀаккха и книгаш дукха язар совнах, эца яздархойн дахар довза лиъна а ву со. Уьш муха баьхна, муха кхиъна, царна хӀун дезна, церан хӀун дог-ойла хилла. ТӀаккха цара и книга язъечу хенахь, цхьа дийцар хилийла, повесть, роман хилийла, хӀун бахьана долуш кхоллаелла цуьнан и ойла, и язъян. ТӀаккха муха къахьегна цо эца тӀехь? И хаттаршна даима жоьпаш лехара ас. Цундела и литературоведение олу-кх вай, литература талламаш. Оцу исбаьхьаллин литературал дукха езий те аьлла, тӀаьхьара шерашкахь иштта дукха езаш ву со иза. Цундела оцу еа книгах цхьа книга «Яздархочун школа» аьлла ю сан. ТӀаккха Молле Сартах лаьцна дийцарш ду. Цхьа гулдина васт ду иза вай хӀинца, цхьа Молле Сарт аьлла, цхьана стеган цӀерах, гонах гулдарх, гулдина ду и тайп-тайпана наха лелийна, церан дахарехь царна тӀе Ӏиттаделла, зийна хӀумаш ду уьш. Цхьана стеган цӀарах гулдина иштта хьадеана уьш бӀешерашкахь. Вай оцу юкъадиллина дакъа дац, и довзийта лиира-кх суна. Нохчийн къомо оцу дийцаршна юкъадиллина дакъа, тӀаккха цара вай дахарехь дӀалоцу меттиг, хӀунда аьлча массо а хӀуманна тӀехь ши стаг вовшахкхеттачохь, Молле Сарт цхьаъ хуьлуш доьрзуш дац-кх вай, цо элира, цо ма-аллара, олий. Оцу книги тӀехь вай мехкан яздархоша, Ӏилманчаша сакхоллараллех лаьцна язбина белхаш бу. Абузар Айдамиров, вай халкъан яздархо, Дала гечдойла цунна. ТӀаккха Акаев Вахид, философин Ӏилманийн доктор, профессор, академик. ТӀаккха иштта кхечара, кхечара яздархоша, поэташа, тахана литературный критикаша шайна хетарг, дика агӀо я кхин дика алалун дерг шайн мах хадош цара язбина белхаш бу.